Khrih min thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Nan umnak cio ah taksa damnak, thinlung dinzia thiamnak, thlarau ṭhanchonak, nan pawcawmnak cio ah chawva zong nei ko u, hmuh ko u. A hmanzia thiammi si u law, a tinco zia thiammi zong si u law, a kawlhawl zia thiammi zong si ko u tiah Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek ṭhan hna. Jesuh Khrih nih a kan chiahtakmi daihnak, amah neihnak zong a thar in nan cungah tlung ṭhan ko seh. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Amen, amen, amen. Tuzan lei kan nih Canada Trump hi November ni 13 cawn ni thum ni a si i zanlei nazi pathum le tu hi minute 55 a rak tling cuahmah. Kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Tuzan lei zong thlacam rawlul thangṭhatnak part six a part ruknak dam le lawm tein chimnak i ruahnak caan ṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Glory to God, glory to God. Tuzan lei kan rak chim dingmi hi thlacam rawlul thangṭhatnak part ruk a si i cu ahcun dai tein thlacam, silent time tiah Mirang nih ka ti i holh lo te thlacam, dai tein thlacam. Cucu cu zei hai lawh cu thinlung in thlacam, thlarau in thlacam ti hai lo. Kan Laimi nih thlacamnak hi atu hi phun 16 ka ṭhen i tu hi ka kal cuahmah i a phun 16 in ka van langhter rih lo. Ending ah a phun 16 in ka van langhter la, hmun khat ah ka rak chim te la tin ka rak kal thluahmah. I phun 16 chung thlacamnak ka ṭhenmi ah hin Laimi nih kan mitmi, kan nganhmi, kan hman lo bikmi cu holh theih lo thlacam le atu i dai te thlacam timi hi Laimi nih a hmangmi tu hi zakhat ah minung pakhat pahnih te hlei kan si lai lo ka ti, 1% 2% nih kan hmang lo. I kan Lai kan pa le nih, kan pastor te, kan evangelist te an si ah, ministry dirmi dangdang an si ah, hi pawl hi an kan cawnpiak lo tikah a hman zia kan thiam lo i a hman a ṭhawnnak zong kan thei lo. Cucaah tuzan lei zong hi vei kha rawl thlacamnak chungah holh theih lo kha ka rak chim cang. Holh theih lo i thlacam cu Pathian chawnh bak kha si, minung chawnh kha si lo ti. Le cucaah holh theih lo thlacam ka rak chim cang. Mah kha ka Laimi nih kan mit bak tiah ka hmuhmi. Cun a pahnihnak ah dai te thlacam, silent time ka ti. Mah hi kan mit bak mi si, Laimi nih kan hmang lo. I kei hi ka hmannak saupi cang. I dai te thla kan cam tikah cu dai te i kan Pathian kan chawnh tikah a kan bawmtu ding a ṭha bikmi cu music hi si. Ka nawl rih lai. Pathian kan tong la kan ti tikah, thla kan cam tikah, dai te kan cam tikah a kan bawm cemtu cu music si. Hi atu ka chuahmi song ṭhat hi. I Laimi nih kan hmang tuk rih lo tu hi. Atu music tete chuah i thlacam, music tete chuah i mah te lawng caan lak, music te chuah i Bible rel, music te chuah i thlacam, music te chuah i rawl ulnak ka luh. A nem tuk hi pawl hi thangṭhatnak i luh i ti Thiang Thlarau rianṭuannak kan timi dai te rianṭuanmi ci pawl hi si. Mirang nih tam tuk an rak hman, kan i Laimi kan hmang bal lo. Le cucu cu tuzai lei kan chim lai i dai te thlacam timi cu zeitindah Pathian aw na theih khawh lai? Kan Pathian cu khi van a um, umnak hlat tuk, um pumpi kha. Cucu zeikin na Mirang nih attract an ti i zeikin na kan Pathian kha attract na tuah khawh lai, na chawnh khawh lai, zeikin dah an chawnh khawh ve lai. Cucu cu silent time hi si. Holh lo tein um caan kha amah a holh. Dai tein um tikah amah a cawlcang. Dai tein na ngaihpiak tikah na relmi Cathiang in an chawnh khawh. Dai tein um piak tikah Sunday i thawngṭha an chimmi nih khan a van in theihter ṭhan khawh. Dai tein na ṭhut tikah crusade nan neih lio i na rak theihmi Pathian bia kha a van in fianter ṭhan khawh. Cucu Pathian bia cu zeitindah kan theih khawh la? Pathian aw cu dah kan theih khawh la? Mi tampi nih Pathian chawnh a zum ti lomi Laimi kan tampi. Pathian aw theih na duh maw? Pathian chawn na duh maw? Rawl ul thlacam thangṭhatnak ah lut law atu bantuk silent time timi mang law na theih hrimhrim lai. Nang tan chawn maw tiah ka ka theih ka theih a tam tuk kei. Cucaah kei silent time timi thlacam ka hmang tawn thlacamnak pakhat ah. Hi atu hin hi music te ka chuah i ka khup kai bil i nazi pakhat, nazi pahnih ka ṭhu ko holh loin. Cu bantuk ka ṭhut i holh lo te amah aw ka ngaih tikah thangpi na kan chawn ma chawn lo nem tein ti. Elijah nih voikhat Pathian a kawl i ṭotho a ra ti mah cu ṭotho lakah cun a ka chawn hnga maw ti ṭotho zong um lo ti thlitu rak hrang ti thlitu lak zong um lo ti a hnu bik ah small voice aw fa te na van ka chawnh ti cucu Pathian aw theih timi cu cucu si ko cucu zeitikah na theih lai dai te thla na cam tikah Kei ka hman sau tuk cang cucaah ka Laimi ka nu ka pa ka hawile hna silent thlacam van cawn ding kan sawm hna. Kan holh tuk kan au tuk i holh caan kan pe ti lo chim caan kan pe ti lo kan dudu kan hal kan dudu kan chim i amen kan ti kan kal ta. Pathian nih kal rih hlah kan let rih lo. Kan pek ciami na ka hal a ti zong kan thei ti lo. Poi taktak mi Laimi kan thlacam. Cucaah thla na van cam tikah holh lo ten na khup i bil law ṭhu law amah aw kha ngai. An chimhmi kha ngai. Kal lengmang cu ticun King Solomon kha nan theih la. A pa nih Israel mi na hruainak hna dingah Pathian nih amah bak va tong ti. Cu tikah Solomon kha ti vei thong khat bak raithawinak a tuah tlang ah a kal lengmang kha vei thong khat a tam ning kha Pathian aw theihnak dingah. Cucaah kan Pathian i kan chawn la aw a theih ka duh ve na ti ahcun thatthu ta nga lo, ihsawh nga lo, thawhtlai nga lo. Mirang nih sacrifice an ti ti. Nai pumpek dingmi a tam tuk. Kha Pathian aw theih na duh tak maw? Silent ṭham la lo ka nazi pakhat ṭhu tuah ca. Khuazaza kha ruat ko poi lo. Na tuah kha si. 5 minute te kha thlacam ah lut holh lo te na khup i bil tuah. 10 minute kal, 15 minute kal. Kal lengmang nazi pakhat, nazi pahnih, nazi pathum na rak kal kho te la. Nangmah te lawng caan na lak duh ahcun. Cucu cu caan ah cun kan Pathian ka holh. Minung pakhat ton na duh tikah a chimmi kha na ngaihpiak hau. Nangmah lawnglawng na holh na holh an chim caan a nei ti lo cu kha na chawnhmi pa kha. Cucaah ai khat bak. Kan Pathian kha na chawnh i ka chawn ve seh aw theih ka duh ve na ti ahcun dai te bak in na ngaihpiak hau. Zeitindah Pathian aw kan theih khawh la? Zik caan ah dai te ṭhut i thlacam caan ah kha kan rak kal la ti. Okay, ka han a kan hruaitu dingah Luke a ngan pahra a hme 35 42 karlak na rel ahcun Martha le Mary Jesuh nih a tlawnnak hna kha nan hmu la. Jesuh nih Martha kha zeiti Martha na herh taktakmi cu pakhat lawng a si. Mah thil cu Mary nih aa thim cang ti. Cucu zei dai te Jesuh ke hram i a aw ngei. Martha cu a ti a rawl a buai le a zai le te khan. Atu thlacamnak kong khal caah dai te thlacam he ai pehtlainak khal ruangah Thla kan cam le kan hol, kan zai, kan chim, kan dai, hallelujah, vei sri vei hra kan au. Khan ah khan Mary cu Jesuh ka hram tiah dai tein amah aw tu ngai. Cucu cu ka puan ka chim duhmi. Let me repeat. Thla kan cam le kan tubu kan chim kan au kan i kan tal kan ta kan tal amen kan ti le amah aw theih ti lo kan kal cang. Ka Azon Jesuh nih Martha cu Martha, Martha, na herhmi pakhat te um ti cu Mary nih thim cang ti cu zeidah si? Jesuh ke hram i ṭhut i dai te chimmi ngei. Kha Laimi ka u ka nau, ka nu ka pa, ka unau vialte hna. Laimi nih kan baumi thil pakhat te um cucu dai te thlacam. Ka nol rih lai. Laimi nih kan baumi thlacam vialte lakah Pathian aw ngeih i dai te ṭhut kan thiam lo. Kan duhmi lawng kan hal, kan duhmi lawng kan chim, amen kan ti kan kal. Mah kha te kha kan tuah lengmang mi kan tuah bal lo mi cu dai te thlacam van cawng ding kan sawm hna, van hmang ding kan sawm hna. Cu dai te thla na cam tikah a aw na theih la, amah nih an chawnh la, chawnhnak caan ṭha na pek. Na boyfriend kha dai tein a chimmi na ngeih caan a hau. Na girlfriend kha a chimmi na ngeihpiak i dai tein um caan a hau. Nu le pa zong cu ṭhiam, hawi le kom zong cu ṭhiam, kan rianṭuan ah kan bawt te le kanmah karlak ah cu ṭhiamṭhiam. An chimmi kan ngeih caan te um, daih caan um, dai te um caan um. Cucu Laimi nih thlacamnak kan hman lomi. Van hmang dingah kan sawm hna te. Okay, a tang ah van bawmtu ah phungchimtu 37 cun phungchimtu 8 le 6 na zoh ahcun zeizong vialte a lam te um te. A time to keep silent, a time to speak. Thih caan um, ṭuan caan um, tuh caan um, ṭah caan um, nu le va si caan um hei ti pawl kha ti phungchimtu pakhat in pathum in pariat tiang na rel cu khalawng te kha chim. Le mah cu lakah cun hi a time to keep silent, a time to speak ti. Nangmah nih Pathian na chawnh caan i kho um i nangmah na daih caan te zong kha um. Thlacam ko, Pathian kha na duhmi hal ko, na duhmi chim ko. Natin an leh tikah khan a aw zikin an theih khawh ve le na daih piak hau cu, dai tein na ṭhut piak hau cu. Very simple. A simple mi te si. Chimtu, cawnpiaktu, a tuah balmi kan um lo caah ti Laimi nih kan tlol. Cucaah tuzan lei thlacam rawlulh thangṭhatnak part ruk i kan cawn dingmi cu dai te thlacam, dai tein thla na cam i na ṭhut tikah amah a holh, amah a chim, amah a cawlcang, na tuah dingmi an chimh la, na kalnak an chimh la, thil na philhmi an theihter ṭhan la. Cucu van cawng ding kan sawm hna. Okay, tuzan le hi mah cu dai te i Pathian aw ngaimi pawl cu Bible kan zoh hna lai i atu hi Bible pariat hrawng a si. Pakhat ah minute pahnih pathum hrawng kal ning law tuzan lei chim ni a tam lo. Nazi cheu te kan kal lai. Caan rak pek khawh rak zuam ti lo rak ngai ṭhan te caan na neih ahcun ti zong kha hika zawn in Jesuh Khrih min kan sawm hna. Okay, pakhatnak dai te caan a lami Jesuh kan zoh hna la. Jesuh thlacamnak. Jesuh hi dai tein a pa va tong tawn. Hmun kiang te thlacamnak a kawl le cu hmun kiang te khan a va kal tawn. Cucu zeidah a tuah ti si ahcun hmun kiang te i a daihnak te caan va lai thla va cam i a pa chawnhnak kha a ngai ti kha a fiang 100%. Zakhat ah zakhat chim khawh si. Cucaah Jesuh hi hmun kiang te a kawl lengmang le amah te lawng thlacam ah kal lengmang. A zultu kha kaltak hna tlang, Olive tlang a va kai lengmang. Cucu zei tuah duh ah a pa aw theih duh ah kha Pathian aw hi theih na duh taktak ve ma? Nangmah te lawng caan dai tein na khup i bil law um. Pathian aw thei na duh tak maw? Caan dai tein nangmah te lawng room ah caan la. Cu na lak tikah zeidah na herh? Music na herh. Atu hi kan chuahmi music bantuk hi. Cucu atu hi album ka tuah cuahmah lio ah atu hi ka album fung 13 chungah a lead guitar, acoustic, piano tete a nemi te tu hi ka tuah cuahmah tu ka luh cuahmah cu studio ah zarhkhat ah veihnih veikhat tu ka kal lengmang i cucu atu hi project pakhat ka tuah liomi cucu YouTube ah he ti ka rak chia lai i Bible kan rel tikah mah cu music te cu kan chuah lai, Bible kan rel la. Thla kan cam tikah mah cu music te cu kan chuah lai, thla kan cam la. Rawl ul kan kal tikah a kan bawmtu, thla kan cam tikah kan bawmtu, Bible kan rel tikah a kan bawmtu an si hna music hi. Cu lawng si maw si lo, zan na ih tikah dai te ih na duh. Na pawngkam hna an cheh. Hi bantuk music tete chuah lo music nan thlim la. Kei cu cutin kum na a sau tuk cang. Hi music pakhat hi zan ki in zinglei tiang khi over over in ka chuahter i vei za le vei 50 hrawng bak a rak i let zingka ka zoh ah khin le cuticun kei hi ki it phungchim a nemmi te ka chuah le cu zan khuadei music a nemmi te ka chuah le zan khuadei cuticun ihnak zong ka hman thlacamnak ka hman rawl ulnak ka hman Bible relnak ka hman i an ṭha tuk cu cu ka ton cangmi ka experience a ṭha tukmi Laimi nih kan tuah bal lomi cu tu cu ka zuan hnawh i YouTube tete ah rak hman khawh te zong a si la ti zong kha ka van in thanh hna. Okay, Jesuh thlacamnak very early in the morning. Okay, lai in rel si ti zingka tein Jesuh cu a tho i khualeng hmun kiang ah thlacam awkah amah te lawng a kal tawn ti kha. Cucaah Jesuh hi thlacam ai timh bak in hmun kiang te a daihnak te zuan hnawh lengmang zeicahtiah Pathian aw kha theih a duh. A pa a pa le amah lawng ka chawnh an i duh tikah a pa aw a theih khawhnak dingah a dang hnahnawhnak vialte kaltak hmun kiang te a kal lengmang ti kha fiang. Voikhat lawng kal la maw a kal lo ti fiang zingka tein Jesuh a tho i khualeng hmun kiang ah thlacam awkah amah te lawng in a kal tawn ti kan Lai nih kan lehpiakmi a ṭha tuk a kal tawn ti cu kal lengmang kha. Cu ahcun dai tein thla va cam i holh lo tein va ṭhu i a pa nih a chawnh i tuah ding a chim, kalnak a chim, a mission an ruah, business kong bia an ruah, an tuah dingmi an ruah, tuni tuah dingmi an ruah, thaizing tuah dingmi an ruah, hmaithla tuah dingmi an ruah. Cuticun Jesuh i caan a la lengmang ti kha fiang. Okay, hmun li kan rak zoh lai. Matthai 14, 23 ah hin mi kha a tlunter dih hna hnu in Jesuh cu thlacam awkah amah te lawng an tlang ah khan a kai ti. Chun ah mi a cawnpiak hna, a damter hna, rawl a dangh hna. Kha hnu bak ah khan ka lim cang ti si loin thaizing a tuah dingmi kha mipi he ai ṭhen bak in tlang cung a kai i a pa va chawn. Dai tein a pa he pen bia an vai ruah. Jesuh a tuahmi ṭha tuk hringhran ti cawn ding a ṭha tuk hringhran i Pathian rianṭuantu lawng si maw si lo, business na tuah dingmi caah, na talent na kalpimi caah, minthan si na duhmi na kalnak ca dingah, biaknak rian na ṭuannak ah, miphun rian na ṭuannak ah, dai te pa he pa aw ngaih caan, pa he chawnh caan hi Jesuh nih a tuah lengmang ti fiang. Cucaah cucu ka van in sawm ve hna ka Laimi hna. Ka dang kan man zo rih lai. Luke 21 a hme 37 Jesuh cu biakinn ah khan mi kha a cawnpiak hna i zanlei poah ah leng ah a chuak i Olive tlang ah khan a va riak tawn ti. Cawzan khuadei bak Olive tlang ah a va riak. Zeidah va tuah hnga? A pa bia a va ngai. Mary cu Jesuh ka hram ah dai tein Jesuh chimmi a ngai. Jesuh cu zan khuadei tlang a va kai le a pa chimmi zan khuadei a va ngai. A vai dawh ve te. A zultu pawl hna sin khan um selaw a pa aw a ngai kho la lo, a chimmi thei kho la lo. Khan ai khan i chawn i biak ve hau. Cucaah Pathian aw hi theih na duh maw? Pathian chimmi hi hngalh na duh maw? Theih na duh maw? Le ṭuaih ton na duh maw? Rawl ul thlacam thangṭhatnak ah lut law dai tein hla sa, dai tein rawl ul, dai tein thlacam. Dai te thlacam hna cu um maw? Dai te rawl ul hna cu um maw? Dai te hlasak hna cu um maw? Um. Kei cu dai tein hla ka sa. Dai te hlasak cu zeitin? Thlarau in sak, thinlung in sak. Ka i chuah kha hau lo. Ka i thlacam chuah i hallelujah ti thangpi vei sri au hau lo. Rawl ku le tiami ka theihter len hau lo. Mah te lawng caan lak. Dai tein rawl ul, dai tein hlasak, dai tein thlacam. Very, very powerful. Cu tikah cun Pathian nih a Thiang Thlarau in an chawnh khawh. Jesuh nih a Thlarau in an chawnh khawh. Pathian nih an chawnh khawh, an aw na theih khawh hna an pathum in. Oh, glory to God, a ṭha tuk hringhran. Van hmang hna si. Palinak, Johan a ngan pakhat, Johan a ngan pariat, a hme pakhat pahnih cun mi vialte kha an inn ah an ṭin cio. Jesuh cu Oliv tlang ah khan amah te lawng a hung kal. A thaizing zingka te ah biakinn ah cun a kal ṭhan i mi zapi cu a cawnpiak hna. Wow! Jesuh nih a secret ṭha cemmi mah te lawng i dai te thla va cam. Hi vawlei kan nunnak ah Pathian kan chawnhnak ah Pathian rian kan ṭuannak ah secret a ṭha bikmi dai tein rawl ulh, dai tein thlacam, dai tein thangṭhatnak hla sak. Tluk i a ṭhawngmi a powerful um lo Pathian kan chawnhnak ah kha cucaah cun Pathian aw cu na theih khawh la dai tein um la mah kha holhter dai tein it la mah kha cawlcanghter dai tein dir law na kut thlir law amah aw kha ngai cu tikah a rak in chawnh te lai. Solomon kha vei zeizat dah Pathian bia Pathian chawnh tu vei zat kal vei thong khat bak raithawinak a tuah kha. Cucaah a lak ka na nga lo. Simple te sinatein ol te ngahmi si lo. A simple te tuah dan kha a harmi si lo. Dai te um kho lomi Laimi. Tuni kha Facebook pakhat ah kan hlasa nu pakhat nih Laimi hi vok awk kan lawhnak kan hmur a sau tuknak hi si rua ti le ruah awk van rua a hmaan ngaimi lo a tangah comment ha ha ka ti nikum i rak ṭialmi si tuni khan kum khat a tling le rak lang kha kan hmur a sau tuk thla kan cam tikah thla cam tikah hmur sau tuk hau lo Na thinlung i na cammi kha kha kan Pathian nih ngeihmi si. Na thlarau i na chawnhmi kha ngeihmi si. Thlarau i chawnh, thinlung i chawnh timi cu atu i kan chim cuahmah mi holh theih lo holh le atu i dai ti thlacam hi Laimi nih kan tlolhmi pahnih. Cucu rak tuah dingin a pathumnak ah Jesuh min in thla kan cam bal lo. En ding lawngah Jesuh min kan hman. Mah hi pathum hi Laimi nih kan mit cemmi thlacamnak ah mah cu lakah a ṭhawng bikmi dai te thlacam. King Solomon nih vei thong khat bak raithawinak a tuah i cu hnu lawng a lung a dong ti cu um lo natein ti ai hngilh ti kha a ba tuk cang. Vei thong khat raithawinak tuah hnu ah a mang in kan Pathian nih rak chawnh. Pathian aw si thei kha. Cucaah dai tein thlacam, dai tein hna sa, dai tein rawl ulnak ah lut law nikhat kal, nihnih kal, nithum kal, ni sarih kal, ni hra kal, 21 kal, ni sawm ni kal an fial tikah kal thiam. Cu tikah cun amah aw kan theih khawh la, amah aw na theih khawh la. Okay, a dang kan pe rih hna lai. Cucaah Jesuh nih a secret ṭha bikmi a pa aw kha zeitik ah dah theih? Hmun kiang te amah te lawng caan va la i dai tein a um ti kha fiang. Jesuh sinah kan cawn dingmi te. Okay, a dang kal ila dai tein thlacam. Silent time ka ti. Cu silent time ah cun mi zei pawl hna dah an kalmi le an um dan kha te Bible chung ummi kan rak zong la tam lo. Bible pariat te kan rak rel hna lai. Phungchimtu pathum pasarih ah hin zei thil paoh hi zei lam tein dah, zei lam in dah tuah awk an si ti hi an um cio ti. Thil paoh hi kahan kan biakinn hi min 40 a mawng si. Cucu highway lak i kal hau sawt khat in cute kan kal lo cun nazi pakhat leng mawng si. Downtown i ka kal ahcun traffic lawng te ka kal ahcun cucaah kal thil tuahmi kha a lam te um thlacam hi a lam te um phungchim hi a lam te um business line kal hi a lam te um talent pakhat na kal tikah a lam te um minthan na duh tikah cu minthannak ding ahcun tuah dingmi a lam tete an um. Cucaah tuzan lei kan tar kan tlangtar kha zeitindah Pathian aw kan theih la? Zeitindah Pathian aw kan theih khawh la a lam te um cu a lam te cu dai te i na um lawngah amah cu a holh i aw na theih khawh lai. Ka nolh rih lai. Na mi repeat zeizong vialte hi a lam te an um dih. A way for everything. A way for everything. Zeizong vialte hi a lam te an um dih. Pathian aw cu zeitindah na chawnh khawh la a lam te um. Very simple. A simple mi te si. Cu a simple mi cun dai te thlacam. Holh lo te ṭhut, holh lo te dir, holh lo te khuhpil. Amah aw ngaih. Zeican? I don't know. 1 hour, 2 hour, 3 hour. King Solomon nih vei thong khat bak Pathian a theihnak ding ah caan a lak kha. Kha nang zei can dah na lak khawh? Theih na duh taktak maw? Na thinlung tak tein Pathian aw theih na duh cu kal law dai tein caan la nang. Na kum zat daw thla na cam na au lengmang ko kha. Kan lai vokok kan lo hmur sau kan lo ti bantuk na hmur sau tuk cang Pathian na chawnh tikah za cang. Silent in van cawng ve law amah aw kha van ngai ve cang. Kan pek cang hi, kan pek la hi, hmai zarh ah kan pek la hi, hmai kum ah kan pek lai timi aw theih kha van cawng ve cang. Glory to God. A ṭha tuk hringhran. Okay, a dang kan rak kal rih lai. Phungchimtu a ngan pasarih, a ngan pathum a hme pasarih. Hika zawn hi phungchimtu a ngan pariat paruk te. Okay, mah hi pahnih ka van thlen, ka van remh te lai. Phungchimtu a ngan pathum le pasarih cun a ngan pariat le paruk. Mah hi pahnih hi kah ka duhmi si ka van thlen te la cungter lai le mirang hi ka thlen. Pakhatnak kha phungchimtu a ngan pariat a hme paruk hi zeithil poah a lam tein um a lam tein kan tuah hau. Pathian aw kha zeitindah kan theih khawh lai? A lam te um cucu dai tein um hau timi si. Cun a pahnihnak khi phungchimtu a ngan pathum a hme pasarih dai te um caan a um, chim caan a um te. Ka dang tam deuh na rel cu ṭah caan a um, ṭuan caan a um, nu le va si caan a um, i sik caan zong um te, i hro caan zong um. Na pa bia kha dai te na ngaih caan a um. Amah zong nih khan dai te ngaih caan um. Na boyfriend bia kha ṭha te na ngaih caan um. Nangmah bia zong kha dai tein ngaih caan um. Cucaah chim caan um bantukin dai te um caan um. Thlacam ah khan na chawnh caan a um, an chawnh ve caan a um. Cucaah zeitin dah a aw cu na theih khawh la dai tein um piak. Dai te um caan a si cang. Tu caan kan thlacam hi. Dai tein thla van cam ding kan sawm. Khe dang kan kal rih lai. Ka zawn hi atu ka tlangtar ah kan van chim i Luk a ngan pahra a hme 39 42 na rel cu Martha le Mary kong kha na hmu lai. Martha, na herh taktakmi cu pakhat lawng a si. Mary nih mah thil cu aa thim cang i ahohmanh nih an chut ti lai lo ti kha ka Laimi hna ka nu, ka pa, ka u, ka nau thla kan cam tikah kan baumi pakhat te a um. Cucu zeidah a si? Dai te thlacam. Cucucu Mary nih ai thim cang i ahohmanh nih an chut kho ti lai lo ti. Martha cu coka a zai, a buai, a au. Mary cu Jesuh ka ram ah dai tein a ṭhu i a phungchim kha a ngai ti kan lai nih kan lehpiakmi a tangah hin Kan van zoh lai. Mary cu Bawipa hram ah cun a ṭhu i a cawnpiaknak kha ngai ti kha. Cu tikah dai te i na ṭhut tikah an cawnpiak la. Dai te i na dirpiak tikah na kalnak ding an chimh la. Dai te ni piak tikah amah a cawl a caang lai. Dai tein na umpiak tikah tuah ding an chimh lai, na kalnak an chimh lai, a aw na theih khawh lai, zeicahtiah amah holh caan na pek. It is very very simple te si. Cucaah zeitindah Pathian aw cu na theih khawh lai? A kehram ah holh theih lo tein um. A kehram ah holh lo tein dai tein ṭhu. A kehram ah holh lo tein khukbil tein ṭhu law amah kha holh caan chim caan pe ve cang. Cucu kan sawm. Glory to God, glory to God. Amen, amen. A dang kan kal rih lai. Okay, Psalm 46 ah hin he said, kan Pathian nih ti, Be still and know that I'm God. I will be exalted among the nation. I will be exalted in the earth. Ka Laimi zeiti raldohnak kha ngol u a ti hna. Cun keimah cu Bawipa ka si hi hngal tuah u. Miphun vialte hna uktu cu ka si i vawlei pumpi ah a ngan bikmi cu ka si a ti. Khah, ka zawn hin raldohnak kha ngol u a ti. Zei ral dah na doh? Physical lei in chim si law tu hi Laitlang ah ral do liomi kan si. Ral kan do ca ral do cu zeitin kuan kah meithal tlaih i kah ral kawl mi a si. Mah khakha ngol u ti. Thlacamnak lei kan kal caah thla na cam i na faihmi kha zeidah an si na dohmi pawl? Zeidah na halmi an si? Zeidah na duhmi an si? Zeidah na herhmi na hal tawn? Na duhmi na hal tawn? Zeidah na duh, zeidah na herh timi kha part 4, part 5 ka rak chim cang kha. Laimi nih kan duhmi kan kan duhmi le kan herhmi kan thleidang kho lo. Kan herhmi kan hal lengmang Pathian nih kan pek cang na herhmi cu ti na duhmi tu ka hal ti duhmi hal kan thiam ti lo kha pawl kha. Zei pawl dah si duhmi le herhmi cu part 4 le part 5 ah na theih na duh rak ngai ṭhan te YouTube ah um cang kha. Matthai a ngan paruk, a hme pariat, 23 in 25 in na van rel i 32 tiang na phak ahcun Jesuh nih vun lei cung nan nunnak ah nan herhmi ti kong ah nan lungre thei lo, nan herhmi rawl kong ah nan lungre thei lo, nan herhmi hnipuan kong ah re thei lo. Vancungmi nan Pa rian a si ti kha kha na herhmi pawl cu cu ti ca rawl ca hnipuan hna Pathian sinah thla kan cam cu kha pawl kha kan herhmi pawl hi thlacam an hau lo kan duhmi pawl tu kha cam i hal ding te ka van tenh ta te part 4 le part 5 ka van kir ta zeidah ka chim duhmi thla kan cam tikah he ral doh bantuk kuan lawng kan kah meithal lawng kan kah kan au kan ral lawng kan zoh kha si lo Pathian nih ka hin ral dohnak kha ngol u a ti zeidah chim duhmi dai tein um u ti ka aw ngai u ti hei khat dai tein um u keimah nih rian ka ṭuan la ti hei khat dai tein um u law keimah nih kan tuk piak hna la ti hei khat kha physical lei in taksa lei in atu hi ral kan tu lai tlang ah Kawl ralkap kan tu ti ko hna si ti kha dai te um caan um hi cu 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 zei thlacam mi dai te um caan kan ralkap hna nan meithal ka chia law dai te um caan nei u 5 minute 10 minute caan na nei cu nazi cheu caan rak la caan nei cu nazi pakhat caan rak la kan ram ca rawl thlacam mi hna kan ram ca lawng kha au hlah u viu hlah u dai tein aw ngai u Hmailei thil kong an chim khawh, a ra laimi kong an chim khawh, ral nan tei lai ti profet an piuhpiak khawh hna. Cu aw cu theih la dai tein um tikah nan ral dohnak kha ngol hna u ti zei sullam dai tein um u law keimah sinah caan la u law kan chimh hna la ti si cu kan cawnpiak hna la ti si cu kalnak kan chimh hna la ti si cu tuah ding kan chimh hna la ti si cu aw kan ngai duh ti lo kan duh poah kan hal kan duh poah kan chim kha cucaah dai tein caan rak la ding kan sawm a dang kan rel rih lai Exodus a ngan hleili am hi hleili Moses nih mi zapi cu nan thinphang hlah u fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai kha zoh tuah u. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai, nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo, a ti hna. Zeihmanh nan tuah a herh lai lo, ti hna. Cu zeidah? Dai tein amah aw tu ngai u. Dai tein um law kan Pathian nih zeidah a tuah lai ti kha hngak u ti. A aw hngak u ti hei khat. A tuah dingmi hngak u ti hei khat. Nan thinphang lo fek tein um u. Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai kha zoh tuah u ti. Zeitin dah kan Pathian a tuah dingmi cu na zoh la? Zeitin dah cucu cu na theih khawh la? Dai tein na um piak hau cu. A aw na ngaih hau cu. A tuah dingmi an chimh la cu. Right? He dang kan kal rih lai. Psalm 37 a hme pasarih Be still before the Lord and wait patiently for him ti. Bawipa hmai cun dai tein um ko law zeidah a tuah lai ti kha lungsau in hngak ko. A simple mi te si nate lungsau tein na hngah hau. Dai tein na ṭhut piak kha voi khat lawng za ma za lo, voi hnih lawng za ma za lo, voi thum lawng za ma za lo. Nikhat lawng ma rawl za lo, voi khat lawng ma thangṭhatnak na tuah la za lo, kal lengmang hau. Pumpeknak tampi na tuah hau. King Solomon nih voi thong khat bak raithawinak tuah ka ti kha kan Pathian aw theih duhnak dingah. Kan Pathian aw hi theih na duh taktak maw? Dai tein hngak. Patiently, lungsau tein hngak. Wait. Hngak. A chim ding ka hngak. An chawn colh la ma an chawn colh lo kho men. Na thinlung an zoh, na tuahmi an zoh. A ka chawn duh taktak maw? Ka ho, ka awi theih a duh taktak maw? Ti kha an zoh. Cu na lung a sau i tampi na kal hau. Voikhat Covid a tlak bak kha Denmark Norway ka um lio si airport ah kai hreng cang. Cu bak cun physical awthang taktak bantuk bak in airport ah voikhat a ka chawnh. Hna a ngam khawh ning hi hna ngam khawh ning hi cu a ka chawnh bak cu kan chim hna lo vei dang ka chim te lai. Cu cu physic khi atu minung minung kan chawnh bantuk bak in airport bak ka chawnh a than ning bak hi. Mah cu lawng si lo vei hnih vei thum ka tong. Lama cu cu cuka ka chawnh cu a fiang khun. Kai tar tahak cang airport ah ka ram ah ka tlung kho lo. Denmark ah kir kho lo, Norway kir kho lo. Asmadam timi mah cu airport nganpi ah kai tar tahak. Cucun a ka chawnh i dai tein hnangam tein hotel ah ka vai ṭhum i cucun ka ram ah ka rak kir ṭhan. Cu bang hna cu airport hna cu minung an tam tuk cu lak bak cu ka chawnh ko cu. Zeicahtiah mah khakha aw ka theih khawh. Hi bantuk in caan ka rak lak a sau tuk cang. Ka rak connect khawh cang. Attract ka rak tuah cang Pathian kha bantuk in dai tein kum piak i ka rak a aw ka rak ngaih lengmang. A bia na ka chawnh, phungchimtu na ka chawnh, Bible na ka chawnh, sermon dangdang na ka chawnh, hawi le kom aw na ka chawnh, pastor aw na ka chawnh, evangelist aw na ka chawnh, ministry dangdang na ka chawnh. I takha i nem te dai te kha bantuk ka rak connect te kha pawl caan zong kha a ka chawnh khawh cang cu. It's kind of crazy but it's real. Kan rak lan rih hna lai. Cucaah lungsau tein Solomon bantukin na hngah khawh hau. Aw thei na duh tak ve cun ti. Laimi nih kan zum lo i Pathian nih a ka chawnh ti pawl kan soi na. Thei na duh ve maw? Rawl ruk ul, thla rak cam, thang rak rak rawl ruk ul, zarh khat, zarh hnih, zarh thum. Don't talk. Dai tein um. Okay, let me go back. Okay, ka rak lai. Psalm 62 a hme panga. My soul wait in silence for God alone. My expectation is from Him. My hope is from Him. Ti a dang ṭhan salai ah. Ka nunnak nih ka thlarau nih ti khawh, ka nunnak nih ti khawh, ka thinlung nih ti khawh, dai tein kan Pathian kha ka hngak ti. Keimah te lawng waiting hngah hmanh ah khan dai ti bak in hngah. Holh lo te i ṭhut, holh lo te i dir, holh lo te i i zeidah a chim la ti kha hngah. Kan kan Hakha nih tlawmpal an lehmi an van pal i Falam ta ka van lak i Falam nih maw ka nunnak dai tein Pathian lawng hngak aw. Ziangah tile ka ruahsannak cu amah hnen i sin a si ti. Maw ka nunnak dai tein Pathian lawng kha hngak ko ti. Dai tein hngak ti. Holh lo tein ṭhu ti. Zei bia hmanh chim lo tein dir ti. Ṭha tuk hringhran. Pathian aw theih cu na duh maw? Dai tein hngak. Lungsau tein hngak. Dang kal rih lai. Okay, ka hin Bible relmi si lo story pawl ah kan rak kal lai te. Joshua, The Fall of Jericho ti Jericho an tuk ah khan. It's just amazing story. Jericho an kulhnak vampang kha te zeitluk dah a chah an tin rangleng ba kha cung kal kho an ti rangleng hi pahnih or pathum ba kal kho an ti a chah tuk ning hi. Cu tluk bak cun an i kulhmi Jericho kha tuk an kal.